chiquillos, estamos en un nuevo video para expresar. Los chiquillos estamos metiéndonos aquí para poder jugar. ¿En dónde caímos? En la casa y yo caigo. Ya tengo la clave. Al doble. Pero no me gusta. No me gusta la foto. Esto el doble. No. Entiendo la idea que se ve. Ahí está el juro. Te lo juro, espera, voy a tirar bomba. Uno por acá arriba. Sí. Aquí está, aquí está. Para arriba, para arriba. Uno por abajo. Ahí está, ahí está. Creo que está recargando. Aquí está, aquí está, aquí está. Mira como...
Vete. Acá tengo escopeta, compa. No tengo escopeta, tengo. Así pues, aquí está la escopeta. Y aquí tengo las balas. Aquí mira. Bueno, chiquillos, estamos sobreviviendo. Sí, encontramos nunca corrí. ¿En el 2? Paco. Oye, estamos quedando ocupados el video, ¿no? No, pero ya sé. Ahora tengo la del panda. 3. Baja, ven. Amigo, ven, amigo.
Si tenemos balas de... No se mete de la... No, de lanza, papá. ¿Cómo tiene? Mira, Ruth ahí. Cógelo, cógelo. Venga ya, por eso te digo, cógelo. Toma, te doy balas. Te doy balas, toma. Ahora quítalo, toma. Acá hay unos locos, acá hay unos locos. No sé, pero tiraron. Yo no puedo disparar de cerca de mi pistola. Tengo lanza ahora. Cuidado que ahí vaya a ver. Cuidado que... Ahí está, ahí está. Ahí lleva el pinche cabrón. Anda tú por el otro lado. Vamos. Vamos, lo mato. Ayúdame. Vamos a darle un like a mi amigo por un pinche campero que no me ayuda. El amigo estaba por allá. Mira, ahí tiene un lanzapapazo. Ahí está. Anda, me morí yo por ahí.
Ahí está, ya lo vi. Atrás, atrás. No, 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 no. Ahí llegó el otro loco. Viste, viste. No sé, no te puedo. Ahí fue corriendo, iba corriendo. Dispárale. Pobre amigo. Ay, ¿qué pasó, bebé? Te digo en la casa, yeah. Préndeme la bocina que estamos instalados en el barrio en la esquina. Me gusta el piquete que tiene la vecina. Yo me imagino si se me sube encima. Préndeme la bocina que estamos... Denle like y suscríbanse por favor.